Sidroe ureueng inong daruhaka ngon peurumoh, ngon lakoe. Kiban cuntoh daruhaka, jak lakée taleuek tanpa seubab. Hana muphom ka neutaleuek keudeh, neutaleuek keudeh. Lé nyan na nyang ureueng inong peurunoe cara teumaleuek bak lakoe nyan. Peue bangai that droe, meunoe hai neukheun. Nyan jak peurunoe lakoe cara teumaleuek. Ha? Nyan, mam nyang lakoe ngeut roh ikheun. Ka rhot. Meukasak nyang geutaleuek. Ha? Jadi hanjeuet tanyoe, andai kata sidroe ureueng inong jak lakée teumaleuek bak suami, tanpa ada sebab apapun nyang geuboleh lé agama, nyoe hareuem lé ureueng inong nyan untuk com bée syeuruga. Nyang kon syeuruga han bitamong, bée-bée han bicom. Mangkon brat lom nyan. Nyang keuh hanjeuet. Ha. Ya. Ha, hanjeuet. Nyan. Hah? Teutap tanyoe hanjeuet tanyoe. Karena jak lakée cre tanpa sebab, nyan huköm jih hareuem. Ha, hai, geupoh nyang jeuet, peue tak pandai jeuet. Geupoh bak boh punggong, bak rueng. Ka? Ya, bak boh putéh teugeupôh, ka salah teugadôh tawét-wét. Nang tawoe nyan tajak, han geupôh teuh. Nyan hanjeuet talakée cre. Ya, tajak hanjeuet. Neutaleuek keudeh, nyan hanjeuet. Ha. Nyan keuh nyang lakée-lakée taleuek. Péng lakée taleuek. Taleuek lakée. Nyan ban. Ya. Nyan berarti han geubicom bée syeuruga. Óh watée han geubicom bée syeuruga, nyan berarti brat that geutham. Lagée tanyoe takheun bak ureueng, bak aneuk teuh nyan meunyoe ka kawoe keunan nyan, bék sagai-sagai ka putôh bée sangé beuh. Nyan ka han geupajoh, han geubitoe bak sangé nyan. Nyan bék toe bak meuja. Na makanan mangat takeubah inan, tanyoe lom tapajoh. Takheun hai bék toe keunan bak sangé beuh. Bék toe keunan bak meuja beuh. Ya aneuk ka seumiké dong toe hanjeuet, pajoh leubeh lom. Bék ya aneuk seumiké, han geubi toe pajoh jeuet. Nah, micot teuk hana toe. Teutap reuem jih nyan. Nyang neuk peugah sinoe, meunyoe dum bée syeuruga han geubi, tamong leubeh lom. Artinya, ureueng inong nyang lakée teumaleuek bak suami tanpa seubab, nyan cukôp brat beungéh Allah. Di sampéng beungéh, bék ilée tamong syeuruga, bée syeuruga han geubi. Nyang keu jih bék lakée taleuek. Ha. Ka. Dan jikalau daruhaka itu sebab menyakiti suaminya dengan perkataan, niscaya digunting lidahnya di dalam api neraka. Ya. Serta dituang air di dalam lehernya. Andai kata geutanyoe peurumoh tasakiti suami ngon lidah, ngon peurkataan teuh. Takheun keu suami macam-macam. Tateunak lakoe teuh, takheun beurangkapeue, lakoe bangai, lakoe ngeut. Inoe watée karab ngeut barô tapeugah ngeut. Jameun watée gadih teuh, watée muda teuh, meunyoe kon ngon abang nyan han jadeh. Ya, tapeugah lé ureueng bék katem nyan, nyan ureueng hana ibadat. Beungéh keu ureueng peugah lom. Jinoe teuka na igoe geulé ka jeuet keu metik geuh. Igoe meusineuk talé ka tapeugah macam tanyoe. Ka? Hana ka ngeut, ka kriet. Roh jih hana. Nyan deuh kriet geuh nyan, deuh greugé geuh nyan, teuka tuha. Teuka tuha, apa nyang keupah that. Maka ban jih saba. Ya. Nyan meunyoe apabila lé geutanyoe peurumoh tasakiti suami deungon peurkataan ngon lidah, nyan geutanyoe uroe kiamat ureueng inong nyan geucok geunteng nuraka lé Allah geukoh lidah. Lé geukoh lidah geupasoe di nuraka lam babah teuh. Nyan meunyoe tiep uroe geutanyoe sabe-sabe tasakiti suami deungon lidah. Takheun meurangkapeue macam ngon nyan. Ban cit teuh nama keukurangan geuh nyan leubeh ka teuh meukawen nyak teuh restu rot jameun, tasaba keukurangan geuh nyan. Pulo umu ka 80 thon ka. Ka 70 leubeh nyan. Mungken normal pikeran geuh jameun. Tuwoe-tuwoe ka lheueh. Geupeuduek i luweue keunoe geujak cok bak kupalang keudeh. Hah? Hai geuh nyang pèk-pèk i luweue ka hana lé. Padahai bak kupalang geulak ideh. Ataupun geucatok parang inoe ka seutôt bak meulaén. Nyang keu meunan-meunan ka tuha. Mantong beureugén deungon nyan, jawai ka tuha ka. Mantong muda mantong ka jawai. Ka nyoe ka takheun pungo geuh nyan. Sareue. Ha, han sareue umu 80, padum thon ka peuket mata. Bak geujak-jak ka meusipak geulungku, ka meukhok-khok di lam intéh. Ha, ka sareue dawa nyoe. Ha, ka tacok geulungku dak pina beugöt, alah, wan beugöt. Nyoe lheueh gobnyan ka meupéh ulèe ngon intéh, ka meukhok peukheun ngon geulungku, tateunak geuh lom. Agam tuha, sareue, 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 sareue. Hai kan? Hah? Tahu geuh nyan. Oh geupike lheueh meukhok ulèe keunong dhôt lom sareue. Kon tacok ija tatô mak ulèe geuh ka. Ha. Nyang geubai tanyoe. Nyan jeuet keu meurangkapeue keu lakoe teuh, nyak ka geugunténg lidah lé Allah, geupasoe ié nuraka lam babah teuh. Nah, ban. Dan jikalau durhakanya sebab keluar daripada rumah, maka pandang oleh laki-laki yang lain akan rambutnya, niscaya digunting rambut kepalanya di dalam api neraka. Nyan. Sidroe ureueng inong jiteubiet luwa rumoh. Meukalon teuh lé gob ôk gobnyan, ôk ureueng inong nyan, nyan singoh lé Allah akan geugunténg ôk teuh di dalam apui nuraka. Hah? Oh, digantung, ah. Digantung rambut kepalanya di dalam api neraka. Nyan meunyo tateubiet luwa rumoh. Hana meucéh tajak u laén, di luwa rumoh, walau taduek bak teras. Nyan meunyo tateubiet luwa rumoh geutanyoe, lheueh nyan tabuka aurat, ôk teudeuh jipandang ôk teuh lé ureueng laén, nyan lé Allah Taala geugantung ôk geutanyoe singoh lé lam nuraka ulèe geugantung. Nyan meunyo tateubiet luwa rumoh, tabuka aurat, ôk teudeuh bak gob, jijingeuk-jingeuk lé gob, walau kon di luwa lampôh, mantong lam rumoh droe teuh. Tasampôh broh, taduek tanyoe ubak kayèe, ôk teuhah, yue lé gob, nyan laknat Allah singoh uroe kiamat geubri azeub, nyan ulèe tanyoe geugantung lam nuraka, kareuna tajak pamer ôk dikeue ureueng agam laén. Nah. Brat siksaan. Nyoe taduek luwa rumoh, beuna jilbab cit. Ha? Nyoe koi tanyoe, taduek luwa rumoh, jilbab hana. Jisapai bajèe tu'ét. Lheueh tu'ét raya lom sapai bajèe. Iban cara tajeuet sôk nyan. Kamoe agam dijeuet pih. Ha? Ha, geusôk geuduek, göt keudéh na culek goe keudroe keu nyan. Ha? Ha, geutiek deuh bak gob. Ha? Ha. Nyan ban. Iban cit sapai nyoe. Walau luwa rumoh. Jilbab beuraya-raya, beurayeuk. Kok jih bèk meujolok that. Nyoe tasôk bajèe tu'ét, sapai tu'ét. Jireuhung sapai nyan leupah raya. Lé jié lam sapai. Meutaduek di nyan jilek punyueng keudroe di nan. Rugi punyueng blah uneuen jilek. Nyang geutiek ka teupantau bak gob. Hah? Nya, nyan jih nyoe. Ka. Nyan, ka? Mam nyan jameun, budaya jameun, sieu gutée keudroe geuh. Nyan nam tujoh gutée keudroe geuh. Ureuëng watée troh geutujoh ka mugreb. Ka han gutée nyoe cah ureuëng geutujoh. Iroe ka sai ka mugreb tapi han troh giliran. Nyan, ka, karu. Ulôn watée ta-eu gutée nyan, tanyoe kan dua urat teuh. Oh, meunyoe pakat eu meujamaah tamong dalam. Tapakat ngon meupeublah taduek nan dua boh saf. Keupeue nyang yu luwa, ka? Deuôk teuh. Ha, ban. Ya. Boh pun gutée lam nanggroe ka maju. Meunyoe sang nanggroe ka lheueh nyoe mantong gutée lam ulée teuh ureuëng inong, kok kuto ureuëng inong nyan. Jinoe dumpeue alat peugleh ka na inoe, sampo pih hana peue merek ka na, sugôt trieng pih nyan na, sugôt jak rapat nyan jikôt ragôt-gôt ka ipeugöt. Oh watée ka uroe dia bèk tiyueb agok, keudroe tacruk ju. Tajih ju.